Что ж, ребят, всем не хворать. Это пасмурное утро, хотел сказать, пасмурный вечер осенний. Всем желаю здоровья и давайте продолжим проходить нашу игру жадного падения GreedFall. Продолжим. Причем тут жадность, как она связана с болезнью малихор, да? Может быть, нам это предстоит узнать. Так, мы отчитались наместнику о своих пробежках. Хотелось бы узнать, куда нам дальше стоит идти. У нас есть демонический культ, поиск панацеи и секрет князя. Давайте с секретом князя разберемся. Адмирал Кабрал. Где же он находится-то? Блин, всегда хотел сходить наверх. Давайте знаю, что на третьем этаже. Быстренько, прям очень быстро. Ну что живет принцесса? Где гарем у этого патишаха? Никого. И везде-то нас пускают. Поживиться-то не с чем. Чулан как чулан. Давайте попробуем спуститься. Может быть, это черный ход? Наверное, здесь живет прислуга. Когда Team Fortress? Когда? Я думаю, на следующей неделе. Я ее скачаю, обязательно запущу. Посмотрю, что там меня ожидает. Я надеюсь, за прошедший час игры, который у меня выдался, наверное, месяц назад, я более-менее набил руку. И меня не будут раскатывать в пыль. И всячески унижать. Так. Где выход-то? Это ведь выход? Не хотелось бы идти обратно. Да, к сожалению, нас заперли. Опа. Оказались в парадной. Что ж, пойдем к капитану. Или адмиралу. Как нам побыстрее это сходить? Так, поговори с адмиралом Кабрал. Попробуй телепортнуться из своего дома. Какая-то пустынная площадь Альсада. Ну что же, все спят. Все время в игре какие-то сумерки. Так, где мой дом-то? Вот это вход в мой дом? Или это не мой дом? Нет, это все же не мой дом. Глобус. Что ж, пойдемте посмотрим, чем нам поможет адмирал. Портовый район. Как всегда, спутники полны предложений о том, куда бы нас сплавить. Но мы не будем поддаваться на их провокации и продолжим прохождение сюжетно. Даже ходить далеко не пришлось. Так, кто это? Это адмирал? А, женщина-адмирал. I'm the emissary of the congregation on Tir-Fraди. And cousin to the governor. I know exactly who you are. One of my noughts accompanies you from time to time, doesn't he? But I doubt that you've come here to discuss. I've explored many ruins on this island, ruins that after Куда адмирал знает историю? were built by the congregation. In one of them we found a journal that made this document, as are the buildings, date much further. These discoveries raise a good many. I understand. All the same, we are in a difficult. I could eventually overlook these in Commander Fernando, who Опять надо услугу указать, просто так ничего не скажет. Этого я и боялся. The bishop that accompanies you on occasion could I won't hesitate to speak to him. solve these problems, and I will reconsider the validity of the pact. I will. Anything else? Нет. Асвитос.
until Нафиг она лицо зататуировала, и так не красавица. Вообще у женщин мозгов нет. Ох, поговорить с Петрусом в дворце наместника. Драконья кровь. Прям халява. Разброс с такими ингредиентами не стоит. come closer, good people. Заманчивые сундуки. Но я стараюсь их избегать. Игра удлиняется ровно 2 раза, если все обходить. Все сундуки. Так, с кем пообщаться-то? Ох-ох-ох. 2-й этаж, 3-й этаж. Подземный уровень. Я ведь правильно вошел, да? Как-то подозрительно все это. Давайте-ка я выйду. Нет, все же туда. Придется немножко полазить. Так, эта лестница никуда не идет. Что такое? Дворец больше, чем я думал. Так, может быть, вот в эту дверь? Почему даже не загорается? Ох ты, открыто. Ох, куда-то я не туда пошел. Пока просто похож на склад. Угу. Что ж, похоже, ничего интересного. Вернусь-ка наверх. Так, короткого пути нету. Блин, показывает на 1-м этаже. Может быть, здесь пройти? Кухня. Так, это что-то квестовое, да? Ключ прислуги во дворце. Возможно, проход через верхние этажи. С генералом Фернандо в конфликтах с Делевой. Где ж ты прячешься, генерал? locked. А почему на следующей неделе?
Так, почему на следующей неделе? I don't Не have the знаю. key. Не так хочется. I don't have the key. Так, попробуем пройти через верхний этаж. Что тут охраняют? Так, это кто? Явно не тот чувак. Ага. Возможно, удастся где-то здесь спуститься. Так, здесь опочивальня. Так, отражение-то есть? Нет, наш герой вампир не отражается. Это самый муторный квест. Может быть здесь? Так. Нет, здесь я тоже был. А здесь тогда что? Вот. Какая рожа страшная. Это всего лишь его кузен. Ключ от кабинета Константина. Угу. Тот самый. В тронном зале. Locked. Так, я куда-то проник. Так, прислуга. В общем, этот Петрус редкий мужик. Может, он невидимый? Блин, что за фигня? Не зря я себе говорил, нельзя начинать играть в игру, которая не отлежалась пару месяцев. Ей бы патчи выпустили. Может, это Петрус? Your Excellency, it is an Нет. honor. Ладно, пойдем так в кабинет. Ты Петрус? Так и есть. Ключ на квест показывает не на том этаже. Please do. I've known the Mother Cardinal for quite some time. I fear that your cousin might be a little defenseless when dealing. What do you have in mind? Diplomacy is not only a matter. If we had the means to action more personal leverage. How could we ever? Everyone has nasty little secrets. Так, It's a very good idea. отложим на потом. I'll see you later, Father. Take care. Сейчас я к тебе вернусь. Надеюсь, мне сейчас секирбашку не сделает.
Ничего полезного. Have you considered my proposition? Да, обдумал, давай. Very well. Let's go into. Excellent. How would you like to go? We must search her apartments. They'll be guarded, of course. This is the congregation's reputation could suffer if we're. I know. And if we want to be sure to pass without being noticed. That would improve our. Так. В общем, Петруса надо обязательно взять. Тогда Курте придется покраулить. Пускать резиденцию предстоятельницы. Пойдемте. Стелсовый квест. Что ж мне так сон-то клонит? Так, Эль. Так, нам снова хотят предложить попутешествовать. Переместиться. Все время забываю, где мой дом-то. Не может не радовать быстрая загрузка. Хоп, и все. Так, поехали. Предстоятельница. А во дворец надо, да? Небольшой крюк. Что это такое? Сверху что-то горит. Ох, надо чаще сохраняться, что нас обнаружит. И выкрутиться будет сложно. Так, наверное, надо обзавестись ключами. Так, а тут немножко поменялось внутреннее убранство. Вот она. Но не надо с этими услугами. I'm listening. As you may be aware, we suspected this island might be the one St. Lucius wrote about. Did you? You did, but let me explain. This island was where St. Matthias lived at the end of his life, and where he founded a perfect community. Some time ago, we created a village which we called Eden, following his example. We chose this place as it seemed to be the closest to the one described in the Holy Scriptures. It is a home to a community of converted islanders, accompanied and guided in their budding faith by our theologians. As you can imagine, it is of the utmost importance to us. Сейчас тетка поговорит, сейчас порубишь всех. I see you understand. Alas, these tablets were stolen. Probably by the islanders who still reject our influence. Дурацкая
простуда. That is why I was hoping that you could help us to retrieve what belongs to us. I Да, suppose бери I ручку. could go to Eden and try and retrieve them. Marvelous. The leader of the community, Father Justinius, will be able to answer your questions. May the enlightened assist you in this holy quest, Your Excellency. Это нет одного квеста. Так. Сохранимся. Так, остается на месте наш старый квест. Пойдемте сходим. Смотрим. Молодец. Так, ребенок хорош. Стопы. Так, слугами переодеваемся, да? May the enlightened always keep you in his divine Нет, не blessing. хочет отдавать одежду. Все, отпусти. Все, всех победил уже. Молодец. Так, что у нас тут еще есть? Одежда. Ваше Сиятельство, мы навели порядок подземелья, как показали гости. Изменить все ковры, отстирать. Ключ от комнаты, как обычно, у нас на письменном столе. Отлично. Осталось ключ взять. Поросенок, а? Смотри, вообще не слушается. Так, что надо-то? Выяснить, что скрывает подземелье. Поехали. Нет, спуск вниз-то. Так, если нас не пустят, да? Ну-ка. Да смотри-ка, что-то лежит. Ключи. От потайной комнаты. Люблю потайные комнаты. Так, направо, да? Пойдем искать потайную комнату. Боеприпас. Так, вот это похоже на потайную комнату? Нет. This area of the palace is forbidden to visitors. Опа-на. By order of the Mother Cardinal. We did not know. Please excuse us. The basements are for servants only. Very well. We'll go back up. Переодеть спутников в одежду. Удобный жилет. И где я вам возьму удобный жилет? Так. 0 из 3. У меня и удобного жилета-то нет. Старый камзол. Так, значит, мы можем прокрасться. Может потеряться. Крадемся, крадемся, крадемся. Ah, well. This is a very unique place. The smell of steeper and vice reign
as its masters. You're not wrong. We should search this place. Так, что тут есть? Seems that someone forgot their Серьгу. Here is an object of more than questionable taste. A woman from a good family would never wear it. It's junk. The kind of thing a courtesan would wear. I didn't know you were an expert on the subject, Father. The subject of jewelry? No, of courtesans. Отчетная книга в многозаписи кредитах. Да, речь идет об огромных суммах, источник прибыли не указан. Леденец. This document is highly important. By reading it carefully, you could learn a lot. The Mother Cardinal apparently borrows large amounts of money from a moneylender. Actually, Хорошо, enormous сейчас включим. sums. What's more, she does so quite regularly. How does she manage to give it all back? And the name Candy Cane. This sweet person must be doing her huge favors to get these sums. Let's rummage around some more. Еще что-нибудь, что может быть еще лучше? Так иди смотри. Так. Что они еще замышляют? А, бутылка. For goodness sake, this room reeks of alcohol. Допросить проституток. Just any old alcohol, if my nose does not deceive me. Cornelia always had great taste when it came to drinking. We are here at the heart of human depravity. Outrageous luxury, excessively priced alcohol, obvious debauchery. Surely this is enough to incriminate the Mother Cardinal. No, my child. These things are common in certain circles, even in Teleme, unfortunately. Cornelia may well have organized these things for others. These parties might Ух ты, сколько всего. Проституток допросить, букмекер и ростовщики. and learn more. The earring that we found may help us with that. We could ask at the brothel if it belongs to a prostitute. We should also follow the trail left by this document, my child. Идемте еще. The Прохожок, moneylender may наверное. give us information about the famous candy cane. We should also question the manager of the tavern while passing through. He will surely have some information to give us. Or to sell us. Так, где все-то? Ростовщик. Бортовое управление. Это не там. Начнем с ростовщика. Так, как ему зайти-то? Что-то подозрительно-то стоят. Can I help you? Yes, actually. I have a small favor to ask. You don't look like you need... А, надо сохраниться, да, я ведь сохранился. Так, притвориться посыльным предстоятельница. I've been sent by the Mother Cardinal. She needs money. You know why. That's unusual. She usually comes in person. Опа, да? Oh, well, business is business after all. What do you want? She has sent me to find out if she still owes money and to make a little withdrawal. No debts to settle. Everything is in order, as always. Привет. How much Привет. does she need? Same as last time? Yes, that would be perfect. Excellent. Let her know that the usual conditions Что-то я apply. нифига не Do you понял. think that will be all right for Candy Cane? What do you mean for candy cane?
Good Lord, are you crazy or something? I don't want to know what my clients get up to with their money. I apologize. I'm not used to this. I thought that... You think too much. Go and see him, sort your business out, and come back to see me when you know how much she needs. Very well. Thank you very much. Так, с одним поговорил. Букмекер и проститутки. Кому пойти? Я бы не отказался от проституток. Так, кто такая? Лиса с травитянами. Так. Капитан квартирмейстер Петрос, деревня. Где женщины? А, вот они, женщины. С трактирщиком. Так. Погнали. Посмотрим на девушку. Ну что насчет игры Були? На следующей неделе. Так, это не тот переулок. А, здесь не пройти, да? Ладно. Допросить. Ох, люблю допрашивать. Так, они внизу, да? Ну, пойдемте. Нет лестницы. Так, нижний этаж. Букмекер тоже внизу. А, вот вниз. Проход. Это кто? Это букмекер. Сохраняемся. А, что, можно делать ставки? О-хо-хо-хо-хо. On what would we be betting? On the fights in the arena. Quite a few come here and bet. And do they win? A few do. Others have less luck. Так, как сделать ставку? I must be going. Где эта арена? Внизу, да? Так, леденец или предстоятельница? Давайте леденец. I imagine that the name Candy Cane. Obviously. He's a sort of organizer. He captures. How is that a problem? Apparently, he's fixed a few fights. If that's the case, why don't you stop? He has friends, protectors, and the only ones who want Do you know where I can find him? He often hangs out around the port at night, but I know how to look after myself. Has the Mother Cardinal ever? Ну-ка скажи про предстоятельницу. What is this arena? It's a place of great pomp and entertainment. People are coming from every... I must be going. Next time, then. Как поучаствовать-то? A feast for the eyes, ladies and gentlemen, and it's free. Come and see me as soon as you have made your choice. You won't be disappointed. Ну, какие-то они не очень. Of that I can assure you. Come on. So, have you found what you... Let's just say that I'm gathering... My treasures are worth that for you. Так, заплатить 50. Дать слово Петрусу.
Давай. Father, do you want to explain to this man why we are here? Of course. We are not here for you. Several clients of yours have made a complaint. People in very high places are concerned. This cannot be. Thank you for your co-op. Так, пообщаться. Окей. Look. Oh, but wouldn't that be... We would like to... Absolutely not. And I have no desire to answer your question. Very well. Это не наша клетка. There are too many of you for me alone, my little lambs. Sorry, madam, but we're here. This question might... Why? It's mine. Are you sure you want to broach that? You're right. Well, what do you want? Why are you... You know where we found... Obviously. I realize... I imagine your pimp does not know that you take part in his party. No. Do not say anything. Then I suggest you answer my question. Так, организаторы, Do предстоятельница. you think that any... You're thinking of Mother Cardinal, aren't you? You're hardly a shining example of... Sorry, Father, I don't know the Mother Cardinal. You don't think you could recognize her, and you don't think... Could you tell us who you... Rich people, or better. They seemed very... Do you know who organized... Not really, no. A steward pays me when I go, but I don't see anyone else. Apart from... You can't even give me a single... No. The only person who sometimes... She never takes part in the... Харизма 50%. This woman in the green coat... She always hides her. Then she disappears into a little... I see. Ну давай, расскажи мне Admit что-нибудь. it, you must know more than you're letting... It's virtually impossible not to recognize someone. Well, I was able to recognize someone. Please continue. I don't want to implicate anyone, but he is of... And you've probably never even heard of I him. know very well who... But I didn't mention anything to you. I don't even remember the subject of it. Do you know someone who goes by the name... Everyone does. He is a... Have you ever spotted him at these... In all honesty, I wouldn't even be able to... Thank you for your help. Be sure not to mention this to anyone. Так, готово. Трактирщик и букмекер остался. Так, что-то не очень понял, куда я вышел. Так, я же с ней поговорил. С этим букмекером. Good day. Welcome. You in? On what would we be... On the fight. And do they win? A few do. What is this? It's a people. I must be Ладно. going. Next Что-то я time. не так спросил. Can I get you anything? I'm here for something else. If you wish. I'm looking for a woman. Yes, I have seen this coat. All I know is that I've seen a steward of the palace who comes to place big orders. What can you tell me about... Candy cane. And what do they say? Here, nothing. To the games room and the... Yes, that's... I have to go. Так, мы с букмекером. Дубль 2. Good day. Welcome. Ага, I'm looking for someone. появилась. Yeah, I know who you mean. She comes in, especially for the big fights, and she has... Do you know where I can find... No, I don't even... She wouldn't happen to be coming back to collect... No, and... I must be going. Next time, then. So, how do you see things, my child? I think that the usurer is lending money to the cardinal, and very significant sums at that. With this money, she bets on the arena fights while hiding in a big green coat. And she also gives large amounts to a certain candy cane, known for fixing fights. Not only does our dear Cornelia love betting games, but she also wouldn't think twice about cheating to win. Maybe he's just giving her advice. How can we prove anything? We can always try asking him. Who knows?
Perhaps he will give us an answer. Найти леденца. Говорят, он в порту, да, ночью? Погнали. Так. Опять? Ах, еще кантоваться где-то полночи, да? Так, нужно промотать время. Все запущено. Один квест ведет к другому квесту. Можно попутешествовать. Да, это ел полчаса назад. Окей. Да, пошли.
Ох, продолжаем нашу игру. Так. Так, попутешествовать, да, чтобы скоротать. А, вот же есть. Лечь спать. Ночь. Прикольно. Ой, нам куда-то далеко идти. Вот и сюда. Чую, нас ждет бой. Так, где правильно обойти-то? Чё за херня? Кто все эти люди? А, то есть просто так нельзя зайти, да? Давайте-ка супер удар. Ой, хорошо получили. Готово. Блин, надо было продать. А, сейчас перегруз будет. 187, да. Так, на, постой. Нет, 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 нет. Так, это леденец. Головорезы какие-то. Сейчас мана восстановится. Сегодня получите. Good evening. Who are you? De Sard, legate. Legate, no less. I imagine in these You seem to be very well informed. Therefore, you might be able to answer my question. What do you know about a woman in a green coat? Why would I tell you? We know that you have business with this woman. How did you... That's not exactly the response I'd I imagine. told you to forget about it. Or you'll... Come on, it was just an innocent little conversation. Bye. And Godspeed. We have enough information. Really? Is the fact that she bets on fights? It's already a huge scandal. I will find a way of... I have faith in you. Так, репутация плюс 3. Ох ты, левел ап дали. Отлично. My dear child, Да. what can I do for you? Скажи мне по квесту что-нибудь. What was your role at my uncle's court? No. Taleme was hoping to... I tried to teach you some of the basics but you were so young. Так, I had a проблем. meeting with Admiral Cabral concerning what we found. She said she was bound by... The Nauts are nothing more than mercenaries of the oceans. Effectively. She told me that and she advised me to speak to you. I believe I see what the Admiral... A few of our zealous brothers are overcome by their faith. They look with a wary eye at all those who do not. It is possible they have decided we will need to speak with those on Taleme lands. I'll see you later, father. Так, ничего не понял, но очень интересно. Так, поговорить с Петрусом, поговорить с епископом
Домициусом в Сан-Матеосе или с Телемой. Так, с генералом Фернандо. Епископ, генерал Фернандо в Телеме. Так, поехали. Играл как там на Винтер. Там тоже куча сундуков. И в каждом куча всего лежит. Почти не остановиться. Вот и ты. Hello, sir. You are from the Congress? Indeed. Pleasure. You may call me Fernando. Your admiral informed me that you've been having problems with a few Problems, huh? We're up to our one of those high and mighty long robes. Den two of my men up and disappeared. I wanted to ask for help from the Mother Cardinal. The games of politics are not my forte. An investigation Найдите even людей. less so. Как обычно. Find my men. More questions? Уйти. Thanks. I've got everything I need. Следует исчезновение натов. Так, где они? If we let them, they burn the entire world and leave it to the enlightened to sort out the good from the bad. We should talk to some other sailors at the port. If some of their comrades Да. also disappeared, they may be able to give us some information. Так, что нам дали? Очечки. Больше урона на 50%. Включит область действия навыка взрывная тень. И вызывает оглушение. Либо качнуть еще немножко. Паралич. Длинность. Стоимость. Щит, конечно, хорошая штука. Так, Дань. Хватит. Так, окей. Характеристики. Запас магии. Плюс 100. Это, блин, очень... Так, магический урон. Носить, чтобы лучшие кольца. Так, ловкость нам не особо нужна с меткостью. Выносливость, здоровье, равновесие не надо. Сила, уровень 1. Так, духовную силу качаем. Оденем лучшие кольца. Следующее исчезновение. Давайте посмотрим. Что-то пока не расследуется. Хоть бы следы каким-то оставили. Ушла от матраса. Так, аукс.
Может, он что-то скажет? Good day. I'm looking for several sailors. Sorry, that doesn't ring any bells. You should ask the Mage Inquisitor. He must have certainly seen something. We see them especially. And what do these They wear. We cannot question all the Инквизитор, значит, замешаны. Вы перегружены, не можете бежать. Да, привелся. Где эти инквизиторы? Может, он еще что-то скажет? Хоть бы одного инквизитора найти. Может, это инквизитор? Good day. I'm looking for two men, Naughts, that went. Do you know anything about them? Why? 3 or 4 days ago, I was at the tavern having a conversation with a sailor. He went outside. Well, no. If one of the sailors disappeared as he came out of the tavern, that is where we should go. If we find inquisitors there, they'll certainly know more than the ones we see here. Так, куда идти-то? Ушла от матраса, ну-ка. Низкого качества все. Маг урона, стихийного урона. Трофеи. Так, а следующее мгновение. Сюда их не закинули. Так, карта. Так вот. Склад Г. Подозрительно. Теперь уже другой фракции. Доступ закрыт, чтобы не подозрения найти куртку или кирасу фракции. Ну-ка я попробую одеть бушлат матраса. И так, бушлат матраса выбрать. А спутником не обязательно, да? Ну и окей. И супер сундук. Риза священника. Так, фракционная, да? 14 голды, это не важно. Кольцо епископа. Ох ты, отлично, духовная сила 3 надо. Где сейчас только найдут? Выработка ярости, расход на ярость на атаку. А у меня духовная сила 2, да? Вот надо было качать ее.
Какой бесполезный склад. Ага. Кольцо диакона. Надо сравнить. $54 у меня. Да, кольца, конечно, слабые. Так, а где мой? Камзол удачи. Да, не сломаешь. Ох уж эта перегрузка. Сейчас продам все нафиг. Ага, нашел. Что-то я не то все время делаю. Так, спутники. Туника охотника, броня 24, если. Да, получше будет. Почему такая броня заниженная? Ушла от матраса. Так. Окей. Перчатки. 36 самые лучшие. Ботинки 17. Так, еще один. Сиоры Петрус. Ох ты, какая у него броня. Шлем крутой. Welcome to the best holy item shop in San Mateus. Так, продать кольцо неофита нафиг.
лежит. Вес 1. Молот вес 11. Рапира. 108. Священное кольцо. Че хочешь, Тань? Так, короткий меч. Броники надо продавать. Шляпа. О, вероятность получения трофеев. У меня интуиция. Продадим. Личное одеяние. Угу. Так, собачку оставь. Так, шляпы все легкие, да? Так, перчатки, целая куча. Ремесло. -1. Ожерелье. Что-то я все равно сильно не облегчил себя. Молот продадим, что ли? Сейчас можно продать. Don't hesitate to have a rummage. Ух ты. Есть огнестрельные без требований. Отлично. Надо будет копировать. Старая шпага. Продать. $183. Нифига не разгрузил. Так, что у меня еще много? Стихийная ловушка. А, вот у меня куча шмота. Одежда лесоруба. Так, фракционный, да? Ушла от матроса, тоже фракционный. Риза священника тоже фракционная. Зал фракционный. Где это написано?
Goodbye. May the enlightened always keep you in his divine blessing. Так, кто пойдет? Картами. Еще лучше. We're approaching the tavern. If you hope to hear some secrets, maybe we should be a little more discreet. You again. Why am I not surprised to see you implicated in this story of surveillance? I have no idea what you're talking about. A witness told me that you and others of your order seem to be spying on all comings and goings in the port. 2 Nauts were captured not long ago. You had to have seen something. You are mistaken, my son. You've been misinformed. You know I have Mother Cardinal's ear. Is she aware of your initiatives? I do not appreciate this attempt at intimidation. But very well. Since you insist. These Nauts were arrested. We were forced to interrogate them to bring to light their pagan rituals. It wasn't a sanctioned arrest, was it? No. The Mother Cardinal is not aware. Not yet. But as soon as we have succeeded in making them talk and they have confessed their heresy, she... Of course. Where did you take them? The Coin Guard has lent us their jails and some men. We do not normally like to call upon the services of these brutes, but we have need of their skills and discretion. These Inquisitors really don't realize the consequences of their actions. We will have to proceed with caution. Пройти. Вот тут. It's blocked. Так, получилось. Просто настрадали. А что здесь будем? Арена есть. Ух ты. Класс. Так, вернемся позже. Прекрати. A feast for the eyes, ladies and gentlemen, and it's free.
Come and see me as soon as you have made your choice. You won't be disappointed. Of that I can assure you. А, нет, хода. Сбить пленных нартов. Что-то не то. Неприятный нарт. Halt! You have no authority to go any further. Так, монеты или прорваться с боем. And if I gave you this, so that you might go and have a little... In that case, I could certainly... Чё полезного? Locked. Заперт. Открыть ключом. Thank you. Ох, Thank you for getting us out of there. Those inquisitors are They wanted us to admit to all manner. I was of the firm belief, but you must make haste. They spoke of a great I heard them talking about. Thank you again for... We need to discover what is behind this talk of purification, before they can execute their plan. We should go see this Domitius after all. What he will tell us may help us understand. Так, половина Домициуса. Сад Матеусе. Так, генерал Фернандо. Ключики песку. Annulment, my mom. So will you... Maybe later. I understand. Anything else? I must leave you. See...
Зелье магии. Что же? What do you want from me? Sir De Sard. Ah, I am Bishop Domitius. I believe you have a few problems with the Naughts. We have problems with all matter. They are very secretive and have a sorcery they employ to guide their ships, and to top it all off. And this is where... Whatever do you mean? Have you ever once crossed paths with a Naut suffering from the blood plague? Why? The only logical reason is that they... I am certain that we will find clues of their... Very well. Anything else? Окей, пойдем проверим. Прихнет сколько. Come closer. Don't hesitate. Бежим. Good day, De Sard. How can I help you? I met the representative of the Ordo Luminis. That hardly surprises me. That bishop is not made of milk and kindness. He suspects you to be somehow responsible for the malachor because you never fall prey to it. Responsible for the malachor? And how? Through your magic. Some sort of ritual. Do you use a magic very similar to that of the natives? I have nothing more to say about it. Those are merely the fantasies of a lunatic. More questions? Thanks. I've got everything I need. The commander will probably not tell us anything more about the Naut's secrets, but the documents at the Harbor Master's office may teach us something new, if we can stay discreet. Пойдем, посмотрим. Так, что за документы надо? Какие еще документы? Как нам попасть? Все, да? Это вам пришло. Святая-Нафтов. Пойдем успевать. Здорово. Блин, как это
залезть? С той стороны, может быть. Ага. Там можно залезть. Свои, чувак. Сохранимся. Что ж, я нашел, похоже. Приказ управления. Так. Парт замеченным инквизитором пытается проникнуть на склад, найти охрану, не пускай сладкие помещения никого, кроме нас. This note speaks of a secret hangar. We should investigate, even though it's sure to be well guarded. That way we'll know exactly what the Naughts are hiding from us. Че это было? Красный слов на рту. Сладкая. Сколько маны-то есть? Сохранимся. Лопухи. Опускать склад. I've already seen this type of engine in my uncle's court. It's used to spy upon the stars. Nothing magic nor impure therein. They're nothing but measuring instruments. Так, это что? These machines are extremely complex. I've never seen anything like this. Oh. This one looks like it has a shouting dolphin etched into its side. Так, что у них еще есть? Записка. Демонтируй крик дельфина на 3 зубца заодно заведи барометр. Башня бокса временно уйти от шторма, потерял парус. Так. Что надо? Ручки. А, вот еще. And that. It looks like a thermometer. And this other machine. Does it really predict the weather? These instruments are incredible, and I would be. I've certainly seen nothing mad for as long. I've definitely found nothing related to this Demisius. Найти улики против Ордена Света. Что ж это? Мутант в этом квесте. Now our priority is to discover what this great purification is. Так, куда пойдем-то? Штаб Ордена Света. У меня есть?
соответствующий заряд. Вот так. Не. Все. Теперь свой. Прикольный каток. Бежим. Найти улики. Здесь метр 15. Так, здесь уликами не пахнет. Вот здесь. Наверх. Все затыкали. Че, кого-нибудь ульну. Что за своего я не сошел. Ух ты, фиолетовый. Круто. Медальон. 10 магий в секунду. Какая-то фигня. 10 магий в секунду. Спутание под ядом. Магический паралич. 4 секунды. Восстановление магии. Восстановление магии. О, пыточная. Та-та-та, все взять. We must meet with the Mother Cardinal urgently. Only she can put an end to this madness. Погнали. Все стучи настоятельница. Здесь это бегать не много вот этого. Надо переодеться. Так. Парадный Де Сарда. Или Кобзон дача. Yes? I would like to have an audience with the Mother Cardinal to discuss... What is this about? Well... О пленниках, находках. You see, Eminence, Bishop Domitius has brought... According to him, they would also be implicated. That is an extremely... Effectively,
considering the accusation. These suspicions have pushed the order to extreme act. Following up on the accusations of Bishop Domitius, I went to take a look at this. There were neither idols and absolutely nothing that I found nothing. The Ordo Luminis captured several Nauts. They were tortured with the... If I had not intervened, these... Is this true, Domitius? Some of our brothers undoubtedly... These Nauts are now united with their captain, and I am certain they would be... I caught wind of a ridiculous scheme planned for the... I was able to get my hand on documents. They were signed by you, Father, and included a contract where you enlist to attack every Naut building... Domitius, how could you? The Nauts are not believers. Have you gone completely mad, Domitius? We are on an island. I want them arrested. Him and every member of his order. I thank you for bringing this business to my attention. Without you, this city... Carry my best wishes to your cousin. His desire to maintain... I will tell him, Your Eminence. Крутяк. Поговорить с адмиралом Кабрал. Так, возвращаемся. Очень длинная цепочка. Так, а где он находится? Телепортируемся в своего дома. Немножко не туда. Нужно вернуться к этой женщине и сменить отряд. Так, как с вами со всеми составить группу. Петрус брать, Курт взять, маска, ловкость. Альфа. Метка силы выносливости. Один танк, да, получается? Отношение подозрительности. Вообще офигел. Маска поставить. 750. Там. Так, поехали. Это женщина адмирал. Что-то мне нужно положить. Лицо богослова. За все мои деньги. И проповедника. Архиепископа. $73. А у меня 600. Ну, не знаю. Будем качать, да. De Sard, what can I do? I've settled the problem in San Mateus. Several of your misguided brothers planned to attack the port. I had them. The Order thought you to be heretics because of your tradition. The secrets. We discovered this island. A few decades later, we sold the discovery to your nation of merchants. Then, we transported some lords, men and the lords
revealed themselves to possess. Their actions provoked a revolt of the magic of the natives of Tir-Fradi was awoken. Only a handful of lords, the losses were enormous. The they continued to make the occasional expedition. What are you saying? You must... The child of an islander. But I know... I understand how difficult this is to hear. In the end, we decide the congregation. I am sorry for the shock I have caused you. You asked me for the... Anything else? I need to be going. Until we meet again, Admiral. I can't believe it. That for all this time, I've been fed lies. Did Constantine know? I must go and see him. Секрет князь, поговорит Константин. Я Константин. But do not be sad about who you are. We are a proud people. And I am glad to know that you are one of us. Are your boots wall through? Is your hat? Что это такое за место? Если персонажа броня 78 96 стихийный выносит 100%. Cousin, you couldn't pick a better time. I've been taken with jitters, like a cat on a midday roof. What are you waiting for with such anticipation? I took your advice, you see. I've summoned one of these crows! He has been examining me for nearly an hour. I just barely escaped a purge. But I was given the mandatory bleeding. I so hate their little knives. And so then, our venerable doctor, what is the verdict? The blood is black. Constantine, is this your blood? Constantine, answer me. Constantine, stay with me. Constantine. There is a chance that he is in error. It might be something else. I'm going to die. No, Constantine. I will die, like your mother and the others on the continent. I'm dying. I don't want to die. I don't. Not so soon. It's so good. Cousin, I don't want... Constantine, I'm here. Pull yourself together. Out. Everyone out. It's an order. Thank you, cousin. There now. Are you better? I don't know. You won't leave me, will you? I'm going to find a cure, I promise you. Didn't you promise the same thing to your mother? You know I'll be dead before you find one. Don't say that. I will succeed. I've already some promising trails to explore. I don't know, cousin. The tidings are so awfully dire. I'm afraid. I'm so afraid. I doubt the reason for your visit was to console me in my tragedy. Tell me, what brings you here? It can wait. It's nothing that can't be dealt with later. But please, whatever it is, it will take my mind elsewhere. I was able to get the whole story out of the Admiral in exchange for a service. As our investigation was leading us to imagine, the congregation did
once attempt to colonize the island. The Norts discovered it some 2 centuries ago and brought our people here a few decades later. But the enterprise to colonize the island failed completely. There were a great many bloody battles. Few colonists survived. The princes But they hid the fiasco from the world, I get. That's not the most shocking. What do you mean? The congregation continued to make expeditions to the... According to the admiral, my mother came from the island and was brought back. I was born on one of their ships. What? But... that means you are not... your dear cousin? No. All the lies we've been fed since our tender childhood. The fable told that I'm the spitting image of my dead father lost during an expedition. God, I don't know what to think, Constantine. Why did they do that? I don't know. If it is of some comfort, no matter the true story, you have always been the only one to care. Keep this discovery between us. No one needs to know. Bring in the others. Let us speak of different concerns. Секрет Князя, наконец-то. Kurt, what's going on? Is there something wrong? Coin guards! The time has come. Что за фигня? But what is this? Ready arms. Kurt, what are you doing? Aim! Stop that, soldiers! Lower your weapons now! Sorry, Greenblood. Fight with honor. Мой самый любимый танк. Неужели ты меня предашь? On guard. Это I said draw. Ух ты, нифига себе. Stop it, Kurt! Wait! Speak. Why did you betray us? Our commander figured out that we could easily take control of this island. You rely so heavily on our protection. You are so dependent. So naive. All the governors will suffer the same attacks if they haven't already. Your problems are far from over, Greenblood. The commander is there on the docks with all his lieutenants. I failed, but they will certainly succeed. Here, or elsewhere on the island. Not every governor has a cousin that I trained personally for combat. Щитить, конечно. Ты ж It's пригодишься. over. You are defeated. You have no honor. I agree with you. But I did train you well. At least there's that. The student surpasses the master and you cannot bear it. You are wrong. I am proud of you. Truly. Ах ты, какой несчастный случай. Как жалко-то. Будешь мне искать нового танка. Пипец какой-то. Thank you. You saved us all. The nerve of them. What else was there to expect from employing coin-fed mercenaries? All that liberty, so close to power, it went to their heads. It would have happened sooner or later. They could have been preparing this sort of coup for years. Without wanting to rush you,
bantering about the dangers of according one's trust to a sellsword is appropriate, but... You're right. It's time for action. We need to get you somewhere safe, Constantine. Those are my advisors that you must protect. Me, I want to join in. Look at your condition. It's out of the question. We are taking you somewhere safe. As you've left me no choice. There is a hiding place in the cellar. We will take care of your advisors after that. And we should make these conger eels pay for their treachery. And attempt to stop the coups in other cities. Then we have no time to lose. Let us be gone. Так, нужен хил. Наручное стихийное покрытие, восстановление здоровья бронегруппы. Так, и нужен бронегруппа толстый. Альфа. Блин, маска. Блин, это вообще тощий чувак. Тафты. Составы альянс. Дилемма. Ружье. Наручные пистолеты. В принципе, у меня есть него. Kurt's death might have been enough to make these congers retreat. But they'll come back, that's for sure. We better be prepared for a fight. Stay behind us, Constantine. You're in no condition to fight. Опа. We must hurry before the guard can act. Смена, да? Что ж, что у нас случилось дальше, мы посмотрим в следующий раз. Как же этот государственный переворот пройдет, чем он вернется. Всем удачи.